Mienh muoz aac, ih hnoi yangh gapv norm video fungx faaux bun mienh muoz mbuo lomh nzoih caux jienv mangc oc. Norm video naaiv se dongh mbuo mienh nyei 4 hlaax saeng-1 wuov hnoi ziux daaih, janx nyei se 5 hlaax 17, 2026 wuov oc. Yie mbuo mbenc gong-daqv hnaangx, mbenc liuz gong-daqv hnaangx aqv, aengx nipc ging. Mienh muoz mbuo yiem biauv ndoqc eix duqv zuqc mangc aqv, lomh nzoih bieqc daaih caux jienv mangc oc. Nyungc se haaix nor? Ih ndorm naaiv nduov wuov, 4 hlaax saeng-1, janx nyei nduov hlaax ที่ 17. Yie mbuo ih ndorm yie mbuo mbenc daaih nduov wuov mbenc gong-daqv hnaangx. Liuz mbenc baac gong-daqv hnaangx liuz tiv deix nqa'haav ninh mbuo aengx nipc ging nor. Jouh jaaix wuov haac. Jouh im nor haac. Jouh im. O, heuc nyungc taan mungh. O, king nor. O, king wuov. O, nyungc dorc norm ni. Norm ninh jouh jaauv. Jouh jaauv. Jouh jaauv. Jouh jaauv zorc jienv jai. Jouh jaauv zorc jienv jai nor. Dorh jienv nduov wuov congx daaih gitv oc. Dongh gaengh gitv deix 4 hlaax saeng-1 oc. Gitv liuz nor dorh nzuonx an jienv biauv oc. 4 hlaax saeng-7 ong hungh daaih dimv loh. Naaiv yie mbuo mbenc nduov wuov daaih mbenc gong-daqv hnaangx oc. Diem ziangx mbenc gong-daqv hnaangx. Naaiv lai hnaangx la'haiz taux nzoih loh, 10 mong lungh ndorm zanc naaiv oc. Yie mbuo naaiv gong-daqv hnaangx camv nyungc yietc lai nyei oc. Naaiv hnaangx yiem bung lai ndiev bung. Biouv ninh mbuo dorh faaux naaiv daaih. Dongh ziangx biangh-biouv an bung. Yie mbuo mbenc oc. Mv deix naaiv zuov jienv gaeqv taux ziangh hoc nduov wuov an ging nor ninh mbuo naaiv. Yie mbuo camv nyei oc. Liuz tiv deix nqa'haav yie mbuo an yie mbuo nipc ging camv dauh nyei lorqc. Mv deix corc yie naaiv zouv lai. Naaiv, mv dauh naaiv zouv haaix nyungc beiv huaav deix. O, mv dauh naaiv zouv ndoih zouv hoc nor oc. O, zouv ndoih zouv hoc nor. Mv deix naaiv caux naaiv zouv ndoih hoc. Mv deix naaiv gorngv waac. An jangx biangh, an jangx biouv nyanc mv gaengh. O, ih hitv ninh mbuo ndamv lai loh. Yie caux nyei nziex maac gorngv gauh waac, nqaang daaih ninh mbuo ndamv lai aqv. Naaiv ninh mbuo heuc hnaangx ndamv lai. O, naaiv ninh mbuo, mv deix naaiv ninh mbuo dorh lai daaih an oc. Wuov ndiev deix ndamv liuz mv deix dorh daaih an. Laengz zingh mv dauh dorc tengx yie dapv hnaangx yangh, heuc haaix nyungc dorc bei. Heuc meih dorc tengx dapv hnaangx yangh, laengz zingh oc. Deix dapv lai oc. Ndamv lai wuov deix ndamv, bouh wuov deix bouh. Camv dauh nyei oc, ninh mbuo ndamv lai mingh, dauh ndamv mingh, dauh ndamv mingh. Deix naaiv ninh mbuo don lai oc. Wuov ndiev deix ninh mbuo ndamv daaih, liuz mv jiex deix ninh mbuo bouh daaih, bouh daaih liuz don jienv. Aav lamh deix dorngx mv baac gaengh. Ih hnoi naaiv mbu'ziex norm dieh mv baac hiuv duqv camv norm nyei oc. Biaa juqv norm dieh mv baac lorqc daaih. Ih hnoi nziaaux yaac hlo nyei mienh muoz aac. Yie mbuo lauh lauh buangh nzunc วันอาทิตย์ วันเสาร์ duqv daaih caux ninh mbuo mbenc gong-daqv hnaangx hnangv. Janx nyei gong daaih ziex nzunc ninh mbuo mbenc, ziex nzunc ninh mbuo zungv duqv daaih caux ninh mbuo mbenc nzunc. Ih hnoi se daaih baengc longx nyei buangh jienv feix hlaax saeng-yietv ndortv zuqc วันอาทิตย์ daaih oc, duqv caux ninh mbuo mbenc. Wuov hnaangx wuov naaic zien naaic zorqv njiec, an liuz naaic zorqv njiec ga'ndiev. Mv zeiz longc i norm zoux an naaiv. Mbuo loz-hnoi nyei lui-houx gaengh mv zeiz daaih naaiv miuc nor mv buatc oc. Mbuo m'sieqv dorn zuqv nzoih mbuo loz-hnoi m'sieqv dorn lui-houx aac. Dinh norm dorngx naaic ninh mbuo zuqv naaic mv zeiz mbuo loz-hnoi nyei oc. Ninh mbuo zuqv naaic ninh wuov benx deix ih jaax nyei. Naaiv daaih naaiv miuc naaiv nor za'gengh ninh wuov zuqv nzoih mbuo loz-hnoi nyei lui-houx nor cingx daaih haih. Naaiv zuqv nzoih mbuo loz-hnoi lui-houx nzengc. Daaih zoux salad naaiv. Noodle salad. Noodle salad. Mbuox mbuo, a'hnoi mbuo zueiz dinc oc, mbuo zueiz dinc cing jaiv zuiz nyei jauv liuz aqv, Tin-Hungh mbuo cietv zieqv oc. Gorngv taux bun mbuo liuz mbuo nyei naaiv nziaamv, ninh gorngv nziaamv nyei haic nor, heuc lorz deix ninh mbuo nyei ndie-diuv fai oc an jienv liuz aqv, dorh daaih bun ninh mbuo cietv zieqv, cietv zieqv hungh louh naaic, cietv zieqv zunh daaih oc, mbuo zuqc an jienv ninh hungh louh. Liuz deix dangh mbuo ninh jiemv nzoih oc, jiemv jaax an jienv domh qiex hnangv oc. Gorngv hnangv nor oc. Mv zeiz hnangv mbuo yietc gauh hopv kouv, mbuo haaix dauh hopv duqv hopv duqv nyei mv benx hiuv oc. Naaic se hnangv naaic se gorngv daaih bun mbuo mienv nyei jauv deix daaih dangh. Yie mbuo heuc liuz aqv, heuc liuz zorqv naaic diuv daaih oc, ei jienv cietv zieqv, daaih bun mbuo dauh dauh daaih dimv jien oc, hnangv nor dimv jienv mingh liuz, yietc dauh hopv duqv, maaih hopv duqv wuov deix se daaih hopv duqv, hopv mv duqv Tin-Hungh nyei wuov, ninh gorngv daaih cietv zieqv naaiv heuc yietc dauh hopv. Wuov ndau mbuo juangc dorn wuov oc, hnangv nor, hopv diuv jorqv wuov hnangv nor oc. Liuz aqv, Tin-Hungh ndorm ninh gorngv heuc mbuo hnomv hnangv, ninh gorngv hnangv nor oc, hnomv qiex duqv, ninh gorngv hnangv naaic. Se mbuo ei Tin-Hungh yietc zungv nyei, se daaih hnangv nor oc. Mbuo cietv zieqv ninh gorngv heuc mbuo yietc dauh hopv yietc jorqv dorn oc, se jienv naaic cietv zieqv nyei waac, dorh ninh diuv jienv naaic bun mbuo, ninh dimv ziangx daaih bun mbuo hnangv nor. Ninh gorngv deix jienv naaiv liuz, jienv mbuo liuz deix dangh aqv, yie mbuo heuc liuz, heuc liuz naaic koi naaic diuv daaih oc, mbuo gauh zorqv jorqv gorn daaih bun jienv liuz, mbuo dauh dauh siev jienv, siev deix siev deix, liuz mbuo dauh dauh, yietc dauh hnomv oc, hnomv jienv mingh, hopv jienv mingh, hopv duqv deix hopv, hopv mv duqv hnomv oc. Se daaih gorngv hnangv naaiv, dorngc mbuo nziaamv nyei haic oc. Ninh gorngv hnangv naaic nor, ninh dimv cuotv hnangv nor. Cietv zieqv gorngv dimv buatc luqv liuz mbuo nqorngv wuov nziaamv nyei nor, ninh gorngv hnangv nor. Benx nziaamv-gaam mv haih njiec aqv oc. Mbuo nyei nziaamv nyei daaih liuz hnangv nor, mbuo zuqc mv aqc dimv daaih, mbuo hnomv liuz, mbuo nyei nziaamv mv nyouh, zuqc mbuo nziaamv daamv. Ninh gorngv hnangv nor. Se ei jienv Tin-Hungh nyei waac, zuqc daaih oc, cietv zieqv nyei waac zuqc daaih bun mbuo. Ih ndorm Tin-Hungh gorngv heuc mbuo hnomv nziaamv duqv, ninh gorngv hnangv naaic oc. Se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo oc. Mbuo ganh zuqc daaih, mbuo se dorh daaih mangc gaax mbuo haaix dauh hopv duqv deix se daaih ei jienv cietv zieqv hopv deix, hopv mv duqv deix hnangv Tin-Hungh gorngv hnomv duqv hnangv nor oc. Se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo oc. Yiem deix gorngv mbuo hopv mv duqv, mv duqv yaac hopv nor, mv duqv oc. Hnangv nor se gorngv deix mv baac daaih benx ndie fih hnangv oc, naaic ninh mbuo ninh zoux daaih. Zoux mienh zoux mbuo nyei zingh se nyei jauv, mbuo hiuv duqv nor mbuo heuc yie ndapv aqv, mbuo heuc mbuo daaih liuz bun ninh mbuo daaih dangh yie daaih gorngv, mbuo yie ndongc nyei waac bun mbuo muangx. Domh nzoih maaih yiem, domh nzoih yiem jiex ndaam jiex ziouc haic, se jien hungh goux njiec jaa jaa hoh hoh, se mv gorngv goux naamh dauh dauh yaac waac goux bun goux baav dauh dauh cuotv mingh dauh dauh cuotv jien cuotv mingh cuotv hoh. Heuc jiex daaih yietv jimv laengh daaih yietv, heuc jiex daaih nyeic bun jien jaax naaic jimv laengh daaih nyeic daaih faam diuh dienx zuqc, nzuonx daaih jimv jiex dangh youh naaiv cuotv dangh youh naaiv zuqc cuotv dangh jimv jiex dangh youh naaiv coix. Maaih yiem domh nzoih yiem, maaih ndaam domh nzoih ndaam jiex ziec ding, ndaam nzoih haic se ziec ding, ndaam youh torqv hungh genx zienh genx zingx dauh dauh maaih lingh dauh dauh maaih singx jien hungh goux njiec goux yiem goux yaangh goux duqv yaangh mienh zeih bun benx bun goux duqv yiem longc benx haic se benx ndoh. Domh nzoih laengz jiex daaih yietv jimv jiex daaih yietv dauh dauh fuqv youz dauh dauh diuh ding, ndaam youh goux bun goux baav dauh dauh yaac waac jimv mengh jimv hoc jimv jien jimv mengh jimv fuqv se jimv mengh jimv hoc. Laengz jiex daaih bienh juov ndiev dauh dauh nyanc zinx zunc daaih laengz liuz haih sic dingh zinx bun zouv jaax zunc zaamv mangc zaamv maengc bun zouv jaax zunc ndaam hoc youz hoc jaax zunc zaamv hoc youz hoc jaax zunc yietc jangx orv nzuonx daaih naaiv gau dieh winh baeqc mouh zunc daaih se daaih naaiv se se yietc jangx daaih se nzuonx daaih mbuo Mingh caux buov yie wuov. Mienh camv hoc ih hnoi. Yienh maaih norm dingx, yienh maaih nzaangc, yienh maaih koiv fingx, yienh maaih nyaanh, baeqc zeiv linh linh jien linh huaax liuz, maaih koiv fingx, yienh maaih nzaangc, yienh jiex koiv, yienh maaih mengh, yienh maaih fiux. Domh nzoih siou laengh gorqv nyungc zaangc mbaih zaangc siou dongh mbaih dongh siou hlaax mbaih hlaax siou simv laengh daaih yietv siou laengh yietv louh. Gorngv doic ziepc cuotv ndiev mbuo zinh zaaiv ziepc deix dorngx nzoih lorz nzoih ziepc dingh naamh njoux. Daaih daaih mingh bun zoux zinh lorqc mingh maaih mengh cuotv maaih hoc daaih daaih fingx jienv jienv naaiv nzuqc dorngh daaih daaih zipv mingh zipv hungh zipv fingx zipv zoux. Tov naaiv daaih dauh zienh hungh huaax daaih, yietv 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 cun, yietv yietv cun doh, yietv yietv cun, yietv yietv maaih fuqv zeiv loh mienh muoz. Mangc mv buatc meih hmien. Mangc mv buatc hmien. Daaih yaac mangc mv buatc hmien. Buatc loh. Camv nyei, yie mbuo ih hnoi aac, saeng-yietv ndortv zuqc วันอาทิตย์ daaih, zoux gong mienh yietc duqv daaih, dorh gu'nguaaz-fun nyei mienh yietc duqv daaih, se camv nyei oc. Mienh Janx. Taux zinh taux zingx mangc mingh yietc daaih lingh hungh cuotv jienv daaih faam zinh jienv norm cuotv lingh haaix lingh jienv daaih zinh gorngv zinh. Hingh nzoih cietv sieqv mbuo nzuonx daaih yietc dauh mengh hungh domh nzoih zipv yinh zipv nzoih huaax nzoih benx ding huaax nzoih benx zopv huaax nzoih benx doz. Ih hnoi zipv doz zipv mengh zipv hoc zipv nzoih jienh mengh zipv nzoih jienh doz zipv nzoih jienh guangc zipv daaih geh baengh dauh. Hingh nzoih nzuonx daaih geh baengh geh nzuonx daaih, zuangx jienh zuangx singx, jiex zuangx jienh zuangx singx orv, maaih lingh maaih singx domh nzoih nzangv kuiv oc. Ih hnoi nzuonx daaih bun bing bun zopv bun doz saeng-yietv jaax zong haaix zei feix nyungc saeng-yietv jaax zong yangh ndorm orv, maaih fuqv bun fuqv, maaih haaix zei maaih doz bun doz. Nzuonx daaih maaih bing bun bing, maaih zopv bun nzoih, zinh bing dengc zopv orv. Nzuonx daaih zinh bing nzuonx diux zinh zopv, nzuonx daaih diux weic diux naamh daaih dauh guangc liuz jiex liuz mienh muoz mbuo maaih ziangh hoc daaih naaiv caux yie mbuo mbenc gong-daqv hnaangx oc. Yiem ngaanc Tin-Hungh Lingh Suiz Mingh Fuqv Miuc saeng-yietv caux 14 oc, mbenc gong-daqv hnaangx aqv. Mienh muoz mbuo haaix dauh maaih domh mienh diex maac, ong-gux jaa-fin nzuonx seix mingh, yie mbuo aqc duqv lorz mienh mv duqv lorz duqv mienh siangx naaiv, daaih naaiv mbenc oc, mbenc ninh mbuo maaih, ninh mbuo lomh nzoih duqv daaih caux jienv nyanc njiec hlaax nyeic i nzunc oc. Heuc nzoih zuangx jienh zuangx singx, Tin-Hungh nzuonx daaih zipv nzoih, gorngv zipv bing zipv zopv, ninh mbuo aengx zipv fuqv zipv loc bun nzoih hmei laanh. Heuc jiex daaih yietv, zipv jiex daaih yietv, nzoih daaih zipv jiex daaih nyeic daaih faam, zuangx jienh zuangx singx orv, nzuonx daaih maaih bing maaih zopv bun zopv, maaih bing maaih doz bun doz, bun nzoih zinh bing dengc zopv nzuonx diux, haaix zei zinh bing nzuonx daaih diux weic dauh dauh diux naamh, dauh dauh yaac wangc, dauh dauh diux njouh, dauh dauh yaac orn orv. Ih hnoi heuc jiex Tin-Hungh mbuo nzuonx daaih dauh dauh diux gunv, dauh dauh diux doz. Ih hnoi dauh jaa houh houh haaix zei gorngv dauh jaa maaih bing, jaa jaa maaih zopv, jaa jaa aqc zei zipv mengh, jaa jaa zipv nzuonx, nzuonx daaih haaix zei gorngv gorngv wuov maaih bing maaih zopv, maaih bing maaih doz, zipv bing zipv doz, haaix zei zipv bing zipv zopv nzuonx diux zinh bing nzuonx daaih diux weic diux zinh diux naamh diux nyouz. Dauh dauh yaac orn nyungc nyouh, dauh dauh yaac wangc, dauh dauh hnyouv zoih yaac bun tong orv. Ih hnoi dauh dauh hnyouv zoih bun mengh, dauh dauh bun mengh kuaaiv mengh, dauh dauh duqv bing. Ih hnoi saeng bing saeng zopv, dauh dauh duqv bing duqv zopv, duqv bing duqv doz, haaix zei benx bing benx doz heuc jiex. Zuangx jienh zuangx singx nzuonx daaih bun bing bun doz, bun fuqv bun loc, nzuonx daaih haaix zei maaih fuqv bun fuqv, maaih loc bun loc, bun nzoih haaix zei zinh bing dengc zopv nzuonx diux zinh bing nzuonx daaih diux weic diux naamh, dauh dauh diux nyouh, dauh dauh yaac orn, dauh dauh zorc jiem, dauh dauh yaac duqv zorc nyaah, dauh dauh yaac zuqc, dauh dauh benx bing, dauh dauh benx doz oc. Nzuonx daaih heuc jiex, zipv jiex daaih yietv, ziouc jiex daaih nyeic, zei zuangx jienh zuangx singx daaih nyeic daaih faam dingc benx doz, nzuonx daaih Tin-Hungh nzuonx daaih bun bing bun bing bun zopv, bun nzoih zinh bing nzuonx daaih diux weic, yietc dauh daaih 100 oc. Dauh dauh diux nyouh gorngv jienh yaac muangx gorngv janx yaac ei. Dauh dauh diux nyouh, dauh dauh yaac wangc, dauh dauh haaix zei maaih bing, dauh dauh maaih zopv, dauh dauh zipv bing, dauh dauh zipv zopv, dauh dauh zipv doz. Ih hnoi bun doz haaix zei gorngv wuic jien, dauh dauh aengx wuic zopv, dauh dauh lingh orv, heuc jiex zuangx jienh zuangx singx Tin-Hungh zipv nzoih daaih yietv. Huix jien daaih yietv, heuc jiex nyuoqc zei bun bing, nzuonx daaih bun bing bun zopv, nzuonx daaih heuc jiex daaih nyeic orv, nzuonx daaih wuic geh baengh. Ih hnoi mbuo maaih 42 dauh nor oc, lemh jangc lemh sieqv. Bun jiex nzuonx daaih borqv jiex ziouc nyuonh jaax zangv mbuo ndongh haaix zei ih hnoi borqv jaax zangv haaix zei gorngv maaih bing maaih zopv borqv nzoih haaix zei bing zopv, maaih bing maaih doz borqv doz nzuonx daaih haaix zei paaiv doz haaix zei gorngv bun doz. Bun nzoih zinh bing nzuonx diux zinh zopv nzuonx daaih diux weic diux naamh, dauh dauh diux nyouh, dauh dauh yaac orn diux haaix zei gorngv diux fuqv, dauh dauh yaac nzuonx diux loc, dauh dauh yaac guei. Ih hnoi diux naamh dauh dauh yaac wangc diux nyouh, dauh dauh yaac orn orv, nzuonx daaih Tin-Hungh mbuo. Ih hnoi bun nzoih zinh bing dengc zopv nzuonx diux zinh bing nzuonx daaih diux weic diux naamh, dauh dauh diux nyouh, dauh dauh yaac orn diux fuqv, dauh dauh maaih bing nzuonx diux maaih zopv nzuonx daaih diux weic haaix zei gorngv jaax zangv borqv nzoih zinh weic zangv loz loz duqv doz, dauh dauh bun bing, dauh dauh bun doz. Ih hnoi benx bing benx doz jaax zangv nzuonx daaih haaix zei gorngv loz loz duqv doz jaax zangv. Ih hnoi tin fuqv tin loc tin nzoih, ih gorngv deix laangh dorngh guaatv laangh hmeiv, deix laangh dorngh guaatv laangh hmeiv. Deix nzoih haaix zei zinh bing dengc zopv nzuonx diux, haaix zei zinh bing nzuonx daaih diux weic diux naamh, dauh dauh yaac wangc diux nyouh, dauh dauh yaac orn. Ih hnoi Tin-Hungh tin nzoih jaax zangv ziouc nyuonh nduoh ndoh zuqc gueix. Ih hnoi tin bing tin zopv, tin bing tin doz, bun ndorpc mbuo dauh dauh maaih bing, dauh dauh maaih doz oc. Nzuonx daaih Tin-Hungh bun jiex. Wuov dauh duqv bing yaac bun bing, bun zuqv bun bing, bun gox maaih bing maaih ziux nzuonx bing, haiz zei fih zouv nzuonx longc. Zingv nzou dauh dauh yaac orn ziux haiz zei, gorngv dorn dauh dauh yaac, dauh dauh haiz zei jiux goiv dauh dauh bun tong wuov, wuov hnoi dauh dauh haih zong bun diex haiz zouv bun nzunh. Dauh dauh genv jienh genv fingx, dauh dauh maaih nyinh, dauh dauh maaih fingx. Nzuonx daaih ih hnoi haiz zei bun bing bun gox, haiz zei fih bing feix ziux fih zouv nzuonx daaih ziux weic ziux naanc ziux nzou ziux zinh ziux fatv. Jaax-dangv nzuonx daaih hoz hnoi dauh dauh mborqv nzoih haiz zei mborqv nzoih nzoih zueiz, mborqv nzoih jaax-dangv ziouc nyuonh dongh fing taux loz siev ndongh maanc baac wuov ih hnoi maanc jienh hungh bun nzoih. Bun nzoih fih bing feix ziux fih zouv nzuonx daaih ziux weic ziux naanc ziux nzou ziux zinh ziux zouv nzuonx daaih ziux bing ziux gox. Ziux nzoih fih bing deic zouv nzuonx ziux fih bing nzuonx daaih ziux weic ziux fun ziux faqv yaac wangc ziux naamh yaac orn wuov heuc diex nzuonx daaih haiz zei gorngv zoux jienh zoux baengh dauh m'geh baengh maauh domh nzoih zipv bing zipv gox. Ih hnoi nzuonx daaih haiz zei gox naamh gox nyouz dauh dauh yaac orn, gox naamh dauh dauh yaac wangc, gox fun gox faqv dauh dauh yaac nyouz. Gox naamh gox nyouz dauh dauh yaac ih wuov nzuonx daaih haiz zei gorngv naamh gorngv nyouz dauh dauh yaac aengx gorngv fun gorngv faqv dauh dauh yaac ei. Gorngv dorn gorngv feiv yaac mbuoqc nzuonx daaih domh nzoih wuov ih hnoi bun nzoih haiz zei daaih yietv zipv jiex daaih yietv bun jiex daaih nyeic. Heuc jiex daaih faam zih binv haiz zei njunh daaih lingh zingh bun jiex wuov nzuonx daaih haiz zei mienh muoz mv hiuv ndoqv gorngv se zorqv yie oc, zorqv yie bun singx zaangc mbuo nzuic kuv nzuic longc nzuic hmei laangh bun yie mbuo lomh nzoih da'naaiv mbenc daaih hnaangx nyei mienh oc. Ziux naamh ziux wangc dauh dauh yaac wangc wuov nzuonx daaih heuc jiex daaih yietv zipv jiex daaih yietv jiex daaih yietv jiex daaih nyeic daaih faam zih binv zuov nzuonx daaih zinh nzungh. Bun nzoih haiz zei maaih bing bun bing maaih zouv bun nzoih zinh bing nzuonx ziux zinh zouv nzuonx daaih ziux weic. Ziux naamh yaac wangc ziux nyouz dauh dauh yaac orn haic jiex daaih yietv zipv jiex daaih yietv zipv jiex daaih. Jienh hungh mbuo kuv bing njunh daaih lingh hungh buatc nqorngv sieqv zouv laangh hungh zinh ginv hungh. Zinh zoux feix koiv laangh hungh jienh koiv cuotv diev lingh zinh dorh hungh mbuo wuov nzuonx daaih haiz zei koiv jaax-dangv fai nzoih haiz zei nzuonx nzungh zueiz jaax-dangv fai nzoih. Fai nzoih maaih maengc dauh saeng maaih suiv dangh liouh zei koiv ih hnoi maengc fai hoh hnangv koiv ndaauv oc, koiv diev jaax-dangv zueiz jaax-dangv. Ih hnoi maaih jaax-dangv ziouc nyuonh dongh tin taux ndoh oc. Fai nzoih maaih bing bun bing, maaih zouv bun nzoih zinh bing nzuonx ziux zinh zouv nzuonx daaih ziux weic ziux dorn ziux naamh ziux nyouz zimx mbuoqc haiz zei yaac wangc. Bun nzoih daaih faam zih binv nzuonx daaih haiz zei gorngv naamh gorngv nzangc yaac ei, gorngv naamh gorngv nzangc yaac mbuoqc. Nzuonx daaih yungz dorn yungz feiv dauh dauh zungv yie mbuo maaih 42 dauh oc, ih ndorm naaiv daaih mbenc gong daan hnaangx aqv. Maaih juqv dauh m'jangc. Ziux nzoih baac daav zinh zinh ziux hoh. Hoz hnoi ziux naamh dauh dauh yaac wangc, ziux nyouz dauh dauh yaac ei. Ih hnoi ziux nzoih ziux bing ziux zouv oc, nzuonx daaih maaih bing nzuonx daaih zinh bing zinh nzoih zinh bing ziux zouv. Zinh nzoih zinh bing nzuonx ziux zinh zouv nzuonx daaih ziux weic baac daav zinh zinh ziux hoh ziux naamh bun wangc ziux nyouz bun orn. Ziux fuqv ziux loqc yaac wangc, ziux naamh yaac wangc, ziux nyouz yaac orn oc, nzuonx daaih lorz jienh zaux fingx. Lorz jienh zaux fingx, zipv nyinh zipv nyouz, zipv nzoih jienh hungh nyinh nyouz maaih bing nzuonx bing maaih zouv nzuonx zouv maaih bing nzuonx ziux zinh zouv nzuonx daaih ziux weic dauh dauh ih hnoi duqv fuqv duqv loqc. Dauh dauh siouc fuqv siouc loqc, zipv bing zipv doz oc. Ih hnoi zaux jienh deix gorngv maaih hmei doqc hmei, doqc cuotv njaangh gan, doqc cuotv njaangh hmei huaax daaih daaih yietv. Naaiv deix yie mbuo nimc ging wuov cietv zieqv mbuo gorngv yie mbuo nziaamv nyouh haic nor. Ih hnoi yie mbuo zuqc dorh naaiv daaih liuz bun cietv zieqv mbuo, bun yie mbuo zoux ndie daaih daaih hnomv daaih daaih dimv. Mbuo gorngv ih hnoi mbuo zuangx hnyouv yaac mv tong, ih hnoi duqv hnoi mbuo jaa mingh tongx tong. O, liuz nor zoux bun mbuo nziaamv-gaam nduov wuov yuqc oc. Nziaamv nyouh haic oc. Daaih daaih hnomv, hnomv qiex. Tongx mbuo nyei nziaamv mingh. Duqv hopv duqv wuov deix, hopv duqv wuov deix hnomv. Yie daaih hnomv. Naaiv. Tongx mbuo nyei nziaamv, nziaamv-hei deix cuotv oc. Yietc norm. Naaiv norm maaih deix. Yietc norm zaanv, yietc norm zaanv. hopv mv duqv, ninh heuc hopv, Tin-Hungh gorngv naaic, cietv diev nor ninh heuc mbuo hopv naaic, mv baac wuov Tin-Hungh ih ndorm ninh gorngv, cietv diev naaic nor ninh gorngv yietc dauh yietc aax nor, yietc jorqv wuov yietc aax oc. Ninh gorngv hnangv nor, hnangv nor. Liuz ih ndorm Tin-Hungh gorngv heuc mbuo hopv mv duqv, ninh gorngv hopv nziaaux duqv nor, ninh gorngv hnangv nor. Mbuo hopv mv duqv deix, hopv duqv nyei oc, hnangv nor hnangv. Se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo, se daaih naaiv mv zeiz ndie oc, mbuo daaih mbuo mv duqv buatc njiec, mv zeiz diuv. Se gorngv deix jienv naaiv, dangh ndie taux ndie mbuo nyanc nyei hnaangx daaih hopv mv duqv. Naaiv mbuo dangh mbuo nyanc, zuqc hopv ndie nor hopv mv duqv. Naaiv zuqc nyanc hopv deix diuv liuz dangh mbuo daaih nyanc hnaangx njiec mingh. Liuz mbuo hopv ndie duqv aqv. Zuqc hopv mv duqv deix hopv hnangv. Yiem mbuo naaiv daaih huaax benx ndie mi'aqv. Naaiv mbuo huaax benx ndie liuz, yiem mbuo hopv yaac duqv, hopv deix aax yaac duqv hnangv nor. Hopv buo aax yaac duqv, mv benx hopv oc. Hopv buo nzunc yietc duqv, zoux buo aax hopv yietc duqv nor oc. Hopv liuz. Hopv yietc duqv, hopv yietc duqv nor oc. Nzoih aqv. Mbuo buoz taux mbuo yietv nuqv jienv daaih nzaatv liuz daaih hopv oc. Hnangv nor oc, jangx jienv, zanc Tin-Hungh gorngv naaic, hnangv mbuo yietv nuqv jienv daaih nzaatv liuz, buoz mun ni, mbuo buoz mietv mun, buoz nqorqv mun fai jiemv jienv daaih nuqv nzaatv dangh liuz daaih hopv oc. Hnangv nor, mbuo mienh duqv ninh dorngc gorngv deix jienv bun mbuo taux diuv oc. Hopv duqv deix hopv, hopv mv duqv hopv, ninh gorngv hnangv naaic. Ninh maaih ei nyei, ninh hopv duqv mv duqv mbuo yaac hopv mv deix oc. Ndie ih zanc duqv hopv aqv. Ih zanc wuov deix ndie taux oc, ndie Tin-Hungh nyei ndie taux. Ok. Nor yie mingh nyanc hnaangx loh. Mbuo deix jienv, deix jienv mbuo, mbuo zipv mbuo nyanc hnaangx, zipv fingx, zipv sopv, zipv doz, zipv ndie, zunh mbuo zipv ndie wuov, cong mbuo nyei sin, cong mbuo nyei ndiangx-gaam, ndiangx-junc, ndiangx-hmei, deix wuov maaih cien-ceqv, maaih baengc, maaih hieh jauv, deix doqc, deix orqc, ih ndorm Tin-Hungh tengx mbuo, deix hnangv nor. Meih haaix nor mun meih zorqv tov. Deix daaih doqc gorngv jienv naaiv bun mbuo liuz, deix dangh mbuo haih maaih ndie, dorc jiex hnangv nor. Gorngv deix mbuo dangh mbuo nyanc, mbuo kuv nyanc, nyanc fing tinc sopv, mbuo gorngv tinc fing deic sopv nyei hnaangx, maaih gong-daqv nyei hnaangx orqc, ih ndorm mbuo domh nzoih zipv aqv, nzoih. Zueiz jienv zipv wuov hnangv nor, mbuo dauh dauh baengh orn ih ndorm, yie se yietv norm dauh dauh zipv fing zipv sopv nyei wuov, mbuo dauh dauh baengh orn aqv. Mv bung biei dauh zorpc jienv dauh, biaa dauh zorpc jienv yie, juqv dauh guinh njiec mv bung maaih i dauh. Yie mbuo hietc dauh mienh aqv, nyanc mv dieh lai-hnaangx, mbuo duqv nyanc duqv nzengc nyei, mbuo mv nzengc mbuo ngiuh loh. Nyanc ziangx loh. Naaiv nyanc baac mienh siou oc, yie naaiv ninh mbuo siou dieh loh. Bung deix mv baac siou. Bung deix mv baac siou loh. Mv dauh ninh yiem haaix dieh nyanc gau, yie mbuo siou nyei aeqv, ninh bouc jienv jiex naaiv. Lorz jienv ninh tiemh-nqorngv, bungx mienh biei. Da'zangc mbuo ga'ndiev mbuo mv buatc jiex baamh gen. Mbuo da'zangc aqv, mbuo diuh daaih mv dauh da'gorx bun hnangv, mbuo mv duqv deix mv duqv. Ninh mv dauh da'gorx, mv yietc dauh duqv diuh biei. Mv dauh da'gorx bun, guaax lungh bun yietc dauh, guaax lungh bun biei, bun biei njiec. Hnangv naaiv ninh bun mingh gorngv, yie bun hnangv, da'zangc mbuo duqv. Ninh nyei sieqv dorn. Maaih mbaamh gen haaix dauh buatc laeh? Baeng gaax yietc diuh ndaauv ndongc haaix? Baeng gaax yietc diuh ndaauv ndongc haaix? Hieh mienh biei, mbuo ong nyei fu'jueiv, mbuo ong nyei fu'jueiv, mbuo ong fu'jueiv. Mbuo mangc naaiv mbuo ong fu'jueiv oc. Naaiv deix lungh zun njiec daaih a'hnoi ninh deix mv dungx gorngv mborngv. Ninh gorngv fu'jueiv ngaengc wuov. Gorngv lungh nqorngv wuov fu'jueiv ngaengc nor duqv naaiv. Haaix diuh hlang nor? Maaih jieqv maaih baeqc zorc biouv naaiv. Naaiv maaih jieqv maaih baeqc maaih yangh nor oc. Jiuv duqv yangh fingx-gorx aqv. Naaiv jiuv duqv nyei saah? Naaiv gengh mbaang ngaengc nyei, haaix diuh hlang nor? Gengh haaix diuh hlang nor? Wuov, ninh maaih camv nyungc sic nyei oc naaiv. Ninh ndortv njiec naaiv yaac gorx nyei. Ih hnoi 4 hlaax saeng-yietv, yie mbuo daaih mbenc goux daaih hnaangx. Yie mbuo lungh zaangc gaeqv bun njiec, yie mbuo buatc naaic oc. Mbuo yie gorngv mbuo se gorngv mbuo Tin-Hungh mbuo ninh mbuo biei dueiv ngaengc nor, bun njiec daaih bun ninh mbuo. Hnoi fingx-gorx gorngv wuov, gorngv ninh daaih hluo nduov biei daaih se gorngv. Yie mbuo nyanc liuz hnaangx, liuz nzaanx liuz, yie mbuo buov hung laengz zingh zungv zuangx fin zuangx sinx mbuo oc. Mv zuqc 12 โมงครึ่ง gaav oc, mv zuqc zuov jienv dangh mangc gaax yie mbuo nduov aengx nipc ging nyei fai. Hitv naaiv yie mbuo พักผ่อน hitv kuonx gorngv nipc ging nor, hitv deix dangh nduov 2 โมง aqv, yie mbuo nipc ging oc. Ih hitv yie mbuo tengx wuov sux nyaam heuc wuonh oc. Ninh nyei nduov cuotv seix nduov hnoi se mv gaengh taux, mv baac ninh cuotv seix hlaax se dongh norm hlaax oc. Zuov tengx ninh heuc wuonh ndongh sux daaih. Mingh zorng daaix daaih yaac baac mv bei tinv daaih yietv muonc mbeix daaih maiv gitv goiv daaih maiv heuc zuov zorng mangc qaqv juov ndiev baac heuc tinv. Mangc gaax ninh bingv jienv guinh mbungh daaih gaax ninh duqv 10 hnyangx. Caux lunx gaax ninh naaiv 59 hnyangx hnangv. Benx mouz ndaang giv suiv mouz jiem seix yaac baac orn cuoqv yaac baac haaix deix baac ndorm mbeix zung maiv gitv goiv zung maiv heuc tinv daaih deix deix laangh deix zuqc mueic tinv daaih taux ninh zuqc deix zingh yienv. Taux ninh zuqc deix zingh zeih taux meih jien hungh mbuo nzuonx daaih haaix deix hietc dauh mengh hungh kuv fing mbuo daaix lengh hungh guaax mouh oc haaix deix singx zouv laangh hungh zingh ginv hungh zingh zouv hungh feix koiv. Nzuonx daaih feix koiv laangh hungh jien koiv hungh mbuo sieqv jieqv lingh zingh zouv hungh mbuo hov tinv daaih maaih maaih deix zingh maaih nzuonx daaih tengx ninh naaiv. Deix naaiv zuov jienv naaiv tengx heuc wuonh oc. Tengx wuov sux mbuo sux nyaam. Naaiv mbuo zungv gaengh heuc wuonh, mbuo mv haih baac mbuo deix sux. Naaiv yietc dauh mienh nyei gorngv zuoqc seix hnoi oc, ninh daaih bun dauh fin, ziex dauh mbuo yietc zungv nyei fin mienh nyei hnoi oc, ninh gorngv hnangv naaic. Yietc zungv, nzauh nyei birthday nyei hnoi. gorngv bun ninh longc henv, gorngv ninh zuqc bun jaa longc, gorngv bun ninh mingh cing gitv nzuonx daaih, maaih cing cing maaih zungv nzie, gorngv ninh ga'jou yaac duqv mingh hnamv zornc jiem duqv jiem, hnamv zornc nyaanh duqv nyaanh, fin-saeng eix maaiz maaic, yaac hingh maaiz maaic yaac wangc loz. Gorngv jienv zaangc mienh ziepc nzangv, dongh mienh ziepc nzangv, dongh zinh taux loz cuotv. Haih nyangv haaix ninh leiz wangc haih gorngv. Happy birthday nor, janx waac wuov porv ninh duqv niaa, maiv haih gorngv mienh waac. Yie wangc nziex mbuo yaac wangc hnangv, mbuo wangc. Maiv zeiz, wuov longx henv liuz, norm-norm zipv meih yaac tengx daix dungz daaih dorh daaih naaiv, dih norm zipv yaac longc jienv naaiv se tengx daix dungz daaih naaiv. Daaih mbuo yie naaiv ninh bun naaiv wangc siangx jienv naaiv. Yie naaiv mingh siangx, faaux nziex mingh daaih daaih mbuo daaih yietc liuz hnangv nor tiux duqv henv. Yie hiuv ndongc haaix go yaac nor gengh mbuo daaih yaac duqv maaih qaqv duqv. Mv nzunc mbuo daaih nor, gaengh jienv liuz caux ninh liuz dangh nyei happy birthday bun aqv, ninh nyei fu'jueiv mienh oc, mbuo yietc zungv binh mienh oc, bun daaih, bun daaih jienv oc, ninh liuz dangh oc, liuz dangh liuz jienv oc, bun daaih jienv dangh norm birthday cake oc. Mbuo yiem go yiem fatv mbuo daaih oc, daaih norm ziangh hoc oc, duqv daaih daaih ninh liuz dangh norm birthday cake oc, ninh mbuo oc. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Gorngv maaih yietc dauh nzuonx daaih dangc dauh bun mbuo juv zong maaih gaav juv hnyouv weic haic oc. Zueiz jienv yie mbuo nyei eiv nor, yie mbuo nitc ging oc. Yie mbuo nzaaux ziangx hungh wuom oc, nzaaux ziangx liuz yie mbuo faaux oc. Faaux daaih nor yie mbuo buov hung, buov liuz hung nor yie mbuo nitc ging aqv oc. Naaiv yie mbuo naaiv saauv zoih bung nzengc oc. Naaiv 4 hlaax saeng-yietv oc, yie mbuo buov nzoih hung oc, yie mbuo daaih nitv ging oc. Naaiv se nqa'haav aanx oc. Nqa'haav aanx 2 mong aqv, daaih yie mbuo zueiz daaih taux nduov 4 mong oc. 4 hlaax saeng-yietv, janx nyei se 5 hlaax 17 oc. Zungv zuangx fin oc. Ov, nzuqc yie mbuo tuix dinc daaih lorqc, tuix dinc daaih ninh mbuo faix ndaangc mv deix ninh mbuo buov hung oc. Buov hung laengz zingh zipv fuqv zipv loc zipv doz mv deix aqv. Yie zanc naaiv jiex jangv taux naaiv hnangv. Yie jangx taux naaiv hnangv, yie mv gaengh duqv zorqv hung. Naaiv yie zorqv dangh, yie zorqv hung buov naaiv yie bungx daic. Buov baac hung zipv nzoih laengz zingh ziangx liuz ninh mbuo siou loh. Siou ninh mbuo nyei mbuoqc oc. Yie haiz hiuv duqv gorngv naaic maaih tei nyei nor, naaic gu'nyuoz naaic maaih tei nyei nor, mv baac yie yaac mv duqv buatc yie haiz hiuv duqv gorngv naaic maaih tei nyei nor. Nduov, dongh jangx nqa'haav mv kang, zueiz nqa'haav mv kang naaiv, yie daaih haiz yie zueiz jienv nyei. Yie mv jienv buoz naaiv haiz maaih duqv nyungc ga'naaiv daaih yie nanv jienv haiz hniev nyei. Yie hnangv nor naaiv haiz hnangv jaax maaih hniev soux gau nor wuov. Aeqv, liuz yie mangc ndiev dongh mueiz mv nqanx naaiv, fanh guaengv, dongh fanh guaengv wuov ngau wuov. Aeqv, liuz yie hluo jienv liuz, aengx haiz maaih dauh haiz dorh faanx daaih, dorh ga'naaiv daaih zaengx mv jiex bung, haiz dorngc deix donx buo nzunc liuz, yie mangc aqv, buatc duqv baengx faanx daaih buatc siqv-siqv nor, aeqv, mbuov mbuov nor, aeqv, buatc duqv yietc baengx faanx nor, aeqv, ninh mbuo gorngv mbuox yie, naaic yie haiz waac hnangv oc, haiz gorngv, mv baengx faanx naaiv mv zeiz meih nyei, mv zeiz bun meih naaiv, yietc zungv haaix dauh yaac juangc nor. Ninh gorngv mv zeiz meih ganh nyei nor. I liuz nzaangc naaic buatc hnangv wuov ndau wuov Tin-Hungh nyei nzaangc nor, liuz guaaic wuov liuz, buatc maaih biaa norm nzaangc, ga'ndiev wuov liuz buatc yietc norm hnangv. Ga'ndiev wuov norm naaic buatc yietc norm naaic hnangv gorngv ndau wuov mbuo gorngv hmz wuov norm nzaangc wuov. Liuz aengx jiex daaih aengx buatc maaih kang nor, ninh mbuo kuing duqv biaa norm kuing, kuing nzangc-siqv. Yietv peux duqv dien ga'ndiev bung aengx maaih norm kuing nor siqv nyei, zoux nzangc-siqv. Kuing daaih batc siqv lorqc, mv zeiz nzaangc, batc kuing. Liuz maaih dauh nor heuc Zou naaic, dauh m'sieqv dorn naaic ninh gorngv mbuox yie, gorngv heuc Zou, gorngv heuc mbuox dauh m'sieqv dorn naaic, za'naaic ga'hlen dauh haiz yietv hopv yie za'naaic bungx ndortv nyei mv haiz. Huaax faix zueiz jienv naaiv ga'ndiev buatc duqv duqv wuov ninh nqorngv njang, dauh buatc ninh yietv zong, wuov dauh ninh nqorngv maaih norm mba'hnoi, maaih norm nduov, geh normh fim wuov, geh normh nyei normh wuov fim wuov, ninh buatc cuotv mba'hnoi daaih, cuotv norm mba'hnoi daaih buatc zueiz gorx, dangh zanc siqv nyei mingh gorx, ninh dangh zanc benx hlaax daaih baeqc nyei, ninh daaih mv buatc mi'aqv. Ninh daaih buatc norm, buatc dauh angel naaiv, wuov ninh hmien naaic nzueic, maaih ndaatv nyei, mv baac ndaatv yaac mv zeiz za'gengh zien ndaatv nyei, buatc hnangv jauv ndau mbuo daemc daaih nyei angel nor, wuov buatc naaiv sou njien ndau buatc dangh mbuo naaic hnangv. Mbuo gorngv zien naaic bun wuov diex mbuo Tin-Hungh mbuo duqv hiuv. Daaih yie mingh nyei maengc naaic mingh duqv taux naaic hnangv, bei mbuo doix mbuo duqv taux, bei daaih mbuo jiem laanh dinc naaic, daaih buatc hnangv nor hnangv. Liuz daaih mv buatc nyungc aqv, mbuo ziex nzunc daaih mingh nor, daaih bungx, mbuo dorh jienv mingh taux naaic daaih buatc hnangv naaic nor yangh nyei, liuz daaih taux naaic, taux naaic Ninh mbuo dorh duqv yie mingh duqv taux naaic Janx-Laauv dinc hnangv, daaih mv haih mingh haaix ndau, mv bei ndau mv buatc nyungc aqv. Ninh daaih mbuo naaiv hnangv. Bun ding bun sokv, bun janx-dangv zuqc mienh mbuo, bun zuqc mbuo yietc zungv, baac mbuo naaiv zuqc mbuo yietc zungv, bun mbuo zuqc duqv. Yie dongh wuov dauh nzunc nor yie mv buatc mv Mienh maeng, maeng zungv mienh maeng, maaih deix maeng lunx deix, maaih deix maeng daaih se gauh gox deix, maaih deix maeng gauh gox nyei. Daaih nor hnangv nduov, hnangv nor daaih mv buatc aqv. Zuov yie zungv naaic gaax wuov nyei Tin-Hungh mbuo nyei ziex mbuo, ninh mbuo mv haih bun mbuo buatc wuov, buatc ninh mbuo hnangv nor, buatc ninh mbuo daaih.